morning. Magluluto po tayo ngayon dito sa aking farm sa labas ng bahay namin. Ayan, magluluto tayo ng ulam namin ngayong umaga. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan, dito ko lang yan. Ingredient, guys. Ayan, tarukog it hiya, ginlaga na, gin-utod-utod na ni mother. Tas may, syempre, may kukuko mama. And syempre, may sili. Ayan, damo na tarukog, guys. Hatukan la naton, gigisa la naton. Alright, maggisa na kita. Ida, tapos sungo kawayan. Maaso-aso la hiya para mahamot-hamot. Nagdudukot na hiya. Da. Alright, maggigisa na kita. Igbubutang na naton an yadi na mga, iyan. Aray ko. Ida pa duduha. Nalaso na. Uri, hit kuan, waray nakapot hit camera. Iya da. Pag-ukayon la ini naton. Para maging gumawas it iya katas. Baw it iya ba hamot. Di ba? Ganito lang ginagawa ko sa bahay namin. Pag walang mga activity. Wow! May mga activity. Charot, charot lang, palitaw. Wait la. Pa, kuan la ini naton hiya, pa-dark skin na la naton it at mga sibuyas. Nga hitlaso na. Ina, ibinutang ko na hit ligid, kay igbubutang ko na kay nagkukuan it iya skin, it brown na hiya, nagbra-brown it mga lason ng sibuyas. Alright, ibutang na naton it tarukog. Ayan na, ayan na, ayan na. Perfect na hiya. Char, char. Okay, ayan naton kay magmamaanuhos. Aroy, magmamaanuhos na ako ang kay gin-aasuhan. Okay, gisahan na naton, gisa, gisa la ini naton. Okay, mga kaibigan, igigisa naton yana hiya. Ayan. Shout out kamo dida hin nakakaon hin tarukog, hinatukan, nagin kuan hiya. Perfect it iyo pamilya it waray paralit it sura. Yat la ha dagat, may nim sura. Yana na panahon, bawal mag-inarte. Kay mahal it Jaguar, tag 57 na. Alright. So, yana naman, pakukuan la ini naton hiya para gumawas it iya katas, hit kuan, tarukog. Kay hahabutngan na naton hin hatok nga hin tubig. Wait lang, guys. Ayan, so ibubutngan na naton hin tubig. Kay ibubutngan naton hanggat sa. Alright. Da na kuko mama, fish mamang. Butang na naton. Ubusan naton kuko mama. Igbutang dida. Binutang ko ti Magic Sarap, may paminta na durog para maharang-harang hin guti. Pero may ko sili talaga, actually. Yana naman, maasuli tak hin luluto kay magmamaanuhos ini an anak sura. Pero maupay man ngani kun it maanuhos kay marasa. May da flavor. Yan, yan, ayan na, oh, lumalabas na iyan. Lumalabas na ang puti. Siyempre, okay la ini naton. Kay magkukuha pa kita hin tagarabong. Ngan sili, ibubutang naton dida. Ngan aasinan na la naton. Pakalit-kalit la ini naton hiya hin 10 minutes para maluto pa hiya, guys. Wait lang. O, di ba? O, di ba? Mausok na hiya. So, ida nak sili. Bubutang naton sili. Tinagilid pa gud. O, okay la naton hiya. Kinakaladkad na it ligid. Yan, shout out dida hit nakaon hit tarukog na hinatukan. Kun taga diin ka na nagkukulaw, hala, pag-comment dida kay bangin ka madulhan hin tarukog. Alright, alright, alright. Wait la, guys. So, ayun ngayon, guys, pupunta tayo sa aming farm. May farm kami dito sa likod namin. Kukuha tayo ng tagarabong. Marami kaming mga tanim dito. Gabi, talbos, kangkong, kalamansi, at mustasa. May mustasa kami dito. So, ito na. Ito yung tagarabong kukunin natin. Ito na may kata-kata para sa mga ano mo, sakit-sakit sa katawan. Alright, dahon la ito kukuhaon, guys, kay giniisganak ni tatay kay nakukuan ako nini tagarabong, nagasa na. Kay giniinubos ko ini tagarabong. Kay actual talaga, tungod talaga, ginggagaabot talaga in hiya. Pero di ak magagabot. Akon la it dahon la it ak pangungan, so it yana mga dahon la it ak kukuhaon. Okay na man it hiya, mahamot na man it hiya it tagarabong hin ginkukuhaan it dahon la. Pero it maupay talaga it may unod niya. Pero kay di maakti ko it unod kay pag-iisgan kita ni Papa, ni Mama. Alright, sakto na ini nga tagarabong. Igbubutang na naton didto it aton tarukog. Alright, alright, guys. Mga kamahilig kumaon, para sa mga diri nagda-diet, dida na an tarukog, nakaladkad na ngan tagarabong, igbubutang, giwisik-wisik naton. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Parang bata. Tapos, aton hiya i-shake, shake, shake. Anong shake, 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 shake? Haluon na. Shake, shake, shake. Bali ta, haluon la naton hiya para it iba maluto pa. Dinamo ko hin sabaw la, kay magpakisabaw kami. Nadamo ko la it sabaw kay sabaw la talaga it tak habol daman. Syempre, it unod, di ba? Alright. Di na it hiya maiha, guys, maluto kay actual luto na talaga it hiya. Ginlaga na it hiya. Ginpalambot ni Papa, ni Mama. So, iyan na, tatakpan la anay naton para 5 minutes pa. Maglalagay tayo ng asin para lalo pang sumarap. Ay, ewan ko la kadamo nak asin ada. Magmamaasin ini ak tarukog. Eksakto la. Pwede man la dagdagan la. Dida. Tapos, okay na naton hiya. Kay tatadihan naton kon maalat. Kay pag-iisgan kita hin yana hin magmaalat hin at ginluluto. Di paano kita hatok. Mabay it nahahatok na tuno talaga hiya. Hoy, an udong! Nanay Udong! Ikadi an udong, bubot nga nang inam, udong nga nangangalimtan ko. Mapit may udong marasa. Oh, perfect. Maalat. Shoota. Nadamo ko an asin. Okay la, tihi kami, malit titikaon. Maalat kay kami yun nga kay Magic Sarap. Ba't nga kulan hin udong ngayon? Yan na, guys. Yun ha, kanang tindahan hin udong. Kasi bubutang naton. O, di ba? Pagkaluto it na udong, luto na it am tarukog. Okay, okay la dira man at. Okay, okay, okay. Okay, okay naton nga rin it ilarom para siya maluto. Kasi pag inaibabaw lang, matatagalan tayo dito, guys. Tingnan nyo naman, oh, di ba, di ba, di ba? Ay, so kaya na tinuhubsan na hiya. Oho. Aray, kamaas ko damahin, hubya. Na, natarukog na may udong, na ginhatukan na may sili, perfect. Oh, hinubsan na, haunong ko na, guys. Zee, lok, lok, lok. Oh, di ba? Perfect, perfect. Eh, Teresa, tikaon na. Nagdadara kagi. Kari. Atat, hoy, agad. Ha, dada doon na nakon. Kay luto na. Kakato ko nito. Aray, paso. Napanulab. Aray ko, init. Aray, tabi, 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 tabi. Oh my God, oh my God. Oh my God, luto na. Ayan na, perfect. Luto na. Aray, nag-ano, magkukuan. Da na, luto na. Tatay, ito po yung nanguha sa amin ng tarukog. Kakain na po siya. Siyempre, yung akin, yada na, guys. Yada na. Magbubutang na kita pinggan. Kay may sabaw-sabaw pa. Ooh, perfect. Ito niya. May sabaw-sabaw. Mura ko kay sabaw. I like sabaw. Ayan. Kayo nang kumuha. Ano si father kukuha na. Nadiya kit may suan. Nadiya kit tinuhubsan masyado. Mapait na may dapasabaw na hitutor. Luto nit na udong kay kanina ko pa ginsinun-aron. Kinasal ka, mag-uura ka, mag-isabaw nun. Kay alang, bahala na ikla it. Makaisa ka, ikasal foreigner. Di ba? Si Father, let's eat na. Dalawang ano lang, sandok. Wow. Okay na, mangangaon na. Ay, mangangaon na, mga parikoy. Ayan po, si Pare Koy nasaktan, nagmahal. Binalikan. Kadi, Dayan. Kinakaon hi Dayan hin tarukog. Iya, didi pa, butngi pa mag-uti para may pansit. Iya. Kadi, kana, iti mo. Kay si mother, nga akon tarukog. Hi Teresa, waray pa. Yeah. Okay, makuan pa ta taga-Rabong, may namangagi. Didto ka ka Teresa, luyo. Ay, si Marie kumuha. Kanay maat. Uy, Teresa, kanay it. Na imo. Ah, kaniya mama kuno. Kaniya mama kuno, tarukog. Shout out kan Teresa, nabungi.